Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Fakaʻamu ki ha fānau. Potu folofola: Kalētia vahe 4 veesi 27. He kuo tohi, Fiefia siʻi paʻa ʻoku ʻikai ke fānau. Hiki tuē mo kalanga siʻi taʻelangā. He ʻe tokolahi pē ha fānau ʻa siʻi liʻekina, ʻo hulu atu ʻi he fefine ʻoku ʻi ai ʻa e tangata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakafetaʻi ki he ʻAfiona mo e fakalotolahi pea mo e mataʻikoloa ʻo e ʻaho foʻou ko eni. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe hū hala ai e folofola pea mo hoʻo akonaki. Ko e taʻu eni ʻe fitu mālō ʻa e fakakoloa he ʻAfiona ʻeku moʻui ʻaki hoku husepāniti ʻofaʻanga. Pea neongo ʻa e fai fononga mai homa kiʻi fāmili, ʻoku teʻeki ai pē ke ʻi ai siʻa fua ʻa homa manava. Aʻu ē ki heʻema ō sio toketā, talamai pē ʻoku moʻui lelei pē homa sino, pea taau ke ʻi ai ha fānau. ʻEiki Sīsū, ka neongo ia ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi te ma fehuʻia ai hoʻo palani. Pe ko e hā kuo tuai ai ke ʻi ai ha fua ʻa homa manava. Ka ko ʻeku lotu mo e hūfia mo e tautapa kiate koe, heʻikai pē tuku ʻi ha taimi, he ko hoʻo palani mo hoʻo fokotuʻutuʻu te ma kei unga pē ki ai. Pea ʻi heʻema tui mo ʻema falala ki hoʻo meesi, kuo pau ke fakakoloa he ʻAfiona homa fāmili, ka ʻi he taimi mo e palani ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi Sīsū, ʻi he huafa pē Sīsū Kalaisi ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. The subject of wanting to have children is a very sensitive topic for me to talk about. But today's Bible verse speaks volumes, and the Holy Spirit has encouraged me to pray and share my experience with anyone that may be going through infertility and the struggles of years trying without success. I am a firm believer in Christ. I never doubt him and his plans, and my husband and I believe and trust we will have children, but in his timing. I also want to encourage couples trying to never give up. I find that this time I'm waiting for God's blessing. It's a time for me to make healthy lifestyle changes and just enjoy each other's company, travel, do fun things that we want to do, and so on. But above all, right now, my husband and I have a calling from God, which is a task that we have to complete. And I believe, I believe there will be a blessing soon. I don't know how, I don't know when, but I believe and I have faith and trust God in every way. Nothing is impossible to God. He promised, "Ask and you shall receive." He promises that to us. All we have to do, pray, accept Him to our lives, pray and do His will. It's a time for us to get medical checkups, make healthy lifestyle changes, enjoy your time with each other. I love spending time with my husband, just the two of us. We get so much work done, we enjoy each other's company, we are inseparable. So count every moment as a blessing, as you never know what God has in store up His sleeve for all of us. Manatuʻi, lotu maʻu pē ki he ʻEiki, tekaki ki ai ho loto mo e fakaʻamu ki ha fua ho manava, pea te ne fakaai siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.